Вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр сире, телекураканӑмӑрсем. Сирӗнпе пӗрле яланхи пекех Августа Уляндина тата каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ, Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин илемлӗх ертӳҫи тата аслӑ дирижерӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн искусство факультечӗн деканӗ профессор Морис Николаевич Еклашкин. Сывлӑх сунатӑп, Морис Николаевич. Тавтапуҫ. Морис Николаевич, питӗ пысӑк тав эсир ҫакӑнта вӑхӑт тупса пирӗн патӑра хӑнана килнишӗн. Тахҫанах ҫакнашкал калаҫса ларасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесен сӑлтавӗ те пур. Сӑлтавӗ вара питӗ пысӑк. Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн искусство факультетне йӗркелесе янӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Морис Николаевич, ҫак факультет пирки питӗ калаҫас килет. Ун пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра анчах мар, республика тулашӗнче те. Ҫавӑнпа та эсир ҫак факультета алӑра ҫапла тытнишӗн тытса пырса йӗркелесе пынӑ май питӗ пӗлес килет ҫак факультет ҫинчен. Тавтапуҫ, Августа. Чӑннипех те хальхи пек асӑмра ҫак пирӗн факультет мӗнле аталанни. Каламалла ӗнтӗ чи малтанах ҫакна. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Чӑваш Республикинче пачах та ҫукчӗ аслӑ пӗлӳ паракан студентсене, хамӑр чӑвашсене вӗрентекен шкул. Музыка шкулӗ, аслӑ музыка шкулӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Валерий Афанасьевич Важуров унпа эпир нумай туслӑ пулнӑ. Пӗрмай ҫавӑн пирки калаҫса лараттӑмӑр, сӳтсе яраттӑмӑр тенӗ пек. Мӗншӗн-ха пирӗн Чӑваш Республикинче, ҫак Шупашкарта, ҫавӑн пек уйрӑм музыкӑна вӗрентес, музыка инструменчӗсемпе калама вӗрентес енпе аслӑ музыка шкулӗ ҫуккӑ тетпӗр. Вара калаҫу хыҫҫӑн калаҫу тенӗ пек ӗнтӗ. Нумаях та вӑхӑт иртмерӗ пулӗ. Валерий Афанасьевич Важуров маманке шӑнкӑравлать те ҫавӑн пек пуплет. Слушай, говорит, тӑванӑм, эп халӗ тет Лев Пантелеймович Кураковпа калаҫрӑм тет. Пирӗн Чӑваш патшалӑх Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен университечӗн ректорӗпе тет. Асӑр мӗнлерех сӑлтавпа калаҫнӑ терӗ, мӗнле вара теп шухӑшсемпе. А пир сама калаҫнинче вӗт-ха тет, ҫак вот шкула тумалла, аслӑ шкула тумалла тесе. Эпӗ тавҫӑрса илтӗм ӗнтӗ, чӑннипех те ку нумай енлӗ пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсене ӑс-тӑн паракан шкул пулать пуль тесе шухӑшларӑм. Чӑннипех те нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Кафедра тепӗр ӗнтӗ искусств пулса тӑчӗ. Ун чухне вӑл кафедра кӑна пулнӑ-ха ӗнтӗ. Малтан кафедра пулнӑ. Пурте савӑнтӑмӑр. Чӑннипех те кафедра. Валерий Афанасьевич калать, так, давай эпир халь пулӑм, эп халь педагогсене пуҫтаратӑп тет. Кам сӗрме куҫпа калакан, кам шӑхлич уйрӑмлӑхӗсемпе калакан, тепринче чӑвашла шӑхлич теҫҫӗ вӗрсе каламалли инструментсене. Кам унта фортепиано бар, кам унта калапӑр ӗнтӗ уйрӑм юрлакан сассене, вӗрентекен педагогсене эпӗ тупрӑм терӗ. Давай эсӗ тытӑн ӗҫлеме кафедрӑра дирижированипе пӗлӳ парас енпе. Чӑннипех те пӗрремӗш хут. Анчах та тепӗр ӗнтӗ эпир консерватория, музыка академийӗ тепӗр ӗнтӗ. Ун пек ҫавӑн пек хӑватлӑ та. Мӑнаҫлӑ та тӗплӗ, питӗ нумай енлӗ аслӑ шкулӗ пулман пирки чӑннипех те сейчас кафедра пулса тӑчӗ. Но вырӑссем калаҫҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Мал золотник да дорог. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫак кафедрӑна туртӑнма тытӑнчӗҫ. Эп хальхи пекех астӑватӑп. Вот, Вахтеркин Слава. Пӗрремӗш студентсем. Вӗсем те каламалла ӗнтӗ. Калама пултараймастӑп тӳрринпех. Пӗрремӗш-и, иккӗмӗш-и, но анчах та вӑл кунта вӗренсе тухрӗ. Ҫавӑн пекех я Василия Рита Финогентовна, ҫавӑн пекех Ольга Вильдяева, Юрий Унигеров, Елена Соловьева, Жанна Гурьева, Дмитрий Семкин. Дмитрий Семкин. А тата каламалла вот сӗрме купӑссем калакан сӗрме купӑссем питӗ кирлӗ те пӗринте шухӑшланӑ. Захар Зинович Шапира. Мӗнле паллӑ ятсем? Паллӑ ятсем. Фортепианопа вӗрентмешкӗн Юрий Трепов кунтаччӗ. Вот. Уйрӑм саспа юрлакансем хальхи пек астӑвап Мурзакова пулса Мария астӑватӑп. Астӑватӑп. Вот ҫапла. Вот. Тата ытти специалистсем те уйрӑмах илсен халӑх инструменчӗсемпе калакан специалистсем те пулчӗҫ. Вот илетпӗр Эдуард Борисов. Вӑл балалайкӑпа кунта вӗрентетчӗ. Вот. Пӗтӗмӗшле каласассӑн тесем пек, Августа, ҫавна пуҫарса яни, ҫавӑн пек тӗплӗ те кирлӗ ҫав аслӑ шкул туни пирӗншӗн вӑл питӗ сумлӑ япала пулчӗ. Кунта каласа хӑвармалла ҫакна. Чӑннипех те Валерий Афанасьевич хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне пурнӑҫа кӗртес тени пулман, пулма пултарайман та пулать. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те ректор Лев Пантелеймонович Кураков ӑна туйса, ӑнланса илмен пулсассӑн, паянхи куна пирӗн ним те пулмастчӗ. Марис Николаевич, Валерий Вашоров мӗнле музыкант пулнӑ? Апла вӑл пирӗн Чӑваш Республикишӗн, пирӗн музыкҫӑсем хушшинче чӑн-чӑн патриот пулса тӑнӑ пулать? Чӑннипех патриот. Анчах та тепӗр енлӗх вӑл чунтан-вартан тӑрӑшнӑ пирӗн чӑваш ачисене, хӗрӗсене, маттур каччӑсене ҫакӑнта ҫак аслӑ пӗлӳ паракан музыка шкулне пухса, вӗрентсе, ӑс-тӑн парса ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикинче ниҫта каймасӑр пирӗн коллективсене хутшӑнса ҫавӑн пек вӑл шаннӑ. Чӑннипех те Валерий Афанасьевич вӑл хӑй вӑхӑтӗнче калать, конечно, консерваториех тӑваймастпӑр пуль, вӑй ҫитеймест пуль. Анчах та ҫак кафедрӑна тусан вара пит лайӑх пулатчӗ. Чӑннипех те вӑл пулчӗ. Ӑна тав сӑмахӗ калас килет питӗ, тав сӑмахӗ каламалла Валерий Афанасьевича. Ҫавӑн пекех пуҫ таймалӑх калап ӗнтӗ туйӑм манра ҫав Лев Пантелеймонович Куракова питӗ лайӑх, питӗ ытамласа, питӗ сумлӑ сӑмах каласа, ну, Лев Пантелеймонович, мухтав сире тесе калас килет, чӑннипех тесем пек. Ну, малалла ӗнтӗ, если малалла калас пулсассӑн, пурнӑҫ малалла шӑвать. Марис Николаевич, эпир вӗт-ха мӗнле программӑпа вӗренетпӗр кунта, факультетра? Пирӗн миҫе кафедра паянхи куна мӗнле педагогсем ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле шайра ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та кун пирки палӑртса хӑвармалла пулӗ. Паллах, эсир ертсе пынипе эсир ҫак педагога, ҫак педагогсене, ҫак коллектива пуҫтарса йӗркеллӗ хальхи ҫӗнӗ мелсемпе, ҫӗнӗ программӑсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар вӗт. Ҫавӑн пирки ман питӗ, пирӗн питӗ пӗлес килет. Ҫапла, тӗрӗс. Ҫавӑн пек пуплени, ҫавӑн пек калаҫни те пӗр. Чӑннипех те пурнӑҫ вит малалла шӑвать. 21-мӗш ӗмӗр. Аслӑ пӗлӳ парас шухӑш пӗрмай пуҫра. Ӑс-тӑн парас шухӑш хамӑр чӑваш ачисене, хамӑр чӑваш хӗрӗсене. Ҫав шутпа эпӗ вара тӗлпулу ирттерме шухӑш пулчӗ Лев Пантелеймоновичпа. А мӗншӗн-ха вӑл пулчӗ? Мӗншӗн тесессӗн малалла вӗт-ха аталанмалла, малалла утӑм тумалла. Хамӑр хушӑра тенӗ пек педагогсемпе. Вот тӗслӗхрен, Наталья Ивановна Иванова, Марина Станиславовна Саприко, хальхи пек астӑватӑп, вот Валентина Петровна Казакова, Юрий Павлович Григорьев та пулчӗ пулмалла. Ҫавӑн пек ларапӑр та, ҫавӑн пек ӗнтӗ канашу илтеретпӗр. Эп ҫавӑн пек хуралатӑп. Илтӗр-ха, тӑвансем теп. Валерий Афанасьевич пире пачӗ мехел, пире пачӗ парнелерӗ кафедра. Анчах та малалла шутласассӑн пирӗн ҫав кафедрӑна урӑх майлӑ, урӑх калатпӑр ӗнтӗ, йӗркев пирки шутлама эпсене сӗнтӗм ҫавӑн пек. Ну, каламалла малтанах ҫак эп калан сӑмах тӳрех как гром среди ясного неба пулчӗ хӑш-пӗришӗншӗн. Кӗтсе илмен хӑшӗсем. Кӗтсе илмен, шухӑшламан та. Анчах та эп каларӑм, эп каланӑ сӗнӗве, эп каланӑ шухӑша пӗртик шухӑшласа уйрӑмлӑха кӗтеп кашнинчен терӗм, кашни сирӗн педагогран. Вот, эпӗ каларӑм, эпӗ декан пуласшӑн мар, эпӗ шутлатӑп кафедрӑна пирӗн малалла аталанмалла тесе эп шутлатӑп. Эп каларӑм, мана ку кресло кирлӗ мар. Кам та пулса сирӗнтенех пултӑр ертӳҫи. Ҫавӑн пек сӑмах пулчӗ. Калавихка пӗрисем пӗр чухне унталла та кунталла пӑхкаларӗҫ. Ак, мӗнле япала ку, эпир ӗҫлетпӗр. Но пӗр-ик-виҫ кунтан пуҫтарӑнтӑмӑр та тепӗр хут сӳтсе яврӑмӑр ҫак япалана. Пурте ӑшӑ кӑмӑллӑ ун ҫине пӑхрӗҫ. Каларӗҫ, чӑннипех те эсир каланӑ сӑмах питӗ тивӗҫлӗ пулмалла терӗҫ. Ҫавӑн пек сӳтсе яврӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара каларӑм, эпир сирӗнпе ҫак канаша ирттертӗмӗр ӗнтӗ терӗм. Ҫак ыйтӑва эпӗ Лев Пантелеймонович Кураков умне тӑратасшӑн. Чӑннипех те вара карӑмӑр Наталья Иванова иксӗмӗр. Наталья Ивановна Патӑрьелсем, шутлатӑп. Лев Пантелеймонович Патӑрьелсем, кусем пӗр сӑмах тупаҫ пуль-ха тесе шутларӑм. Кусем ӗҫ туса хума пултараҫҫӗ тесе шутлаҫ пуль-ха терӗм. Эп каланӑ сӗнӗве сирмеҫҫӗ пуль терӗм. А чӑннипех тесен пек пулчӗ. Лев Пантелеймонович тӳрех ыйтрӗ. Мӗн тӑвасшӑн кафедрӑран сарӑласшӑн? Факультет пирки пирӗн шухӑш терӗм. Да, факультет. Вӑл тӳрех каларӗ Лев Пантелеймонович. Кумек пӑхрӗ те. Калӑр, миҫе кафедра? Кафедрӑсем мӗнле сирӗн янӑраҫҫӗ? Мана питӗ интереслӗ вӑл. Каларӗ. Вӑл музыкҫӑ мар, анчах та интереслӗ. Музыкҫӑ мар, каларӗ. Кафедра ятне памалла терӗ, питӗ янравлӑ. Мӑнаҫлӑ. Мӑнаҫлӑ пулмалла терӗ. Эпир вара ҫын пек каларӑмӑр. Юрать, терӗ. Кафедра почему фортепиано терӗ малтан. А почему, каларӗ, кафедра, алӑсене акчемех тӑватчӗ вӑл. Кафедра музыкальный теоретических, может, дисциплин терӗ, потом и фортепиано. Я говорю, пит тӗрӗс, Лев Пантелеймонович. Кафедра дирижирования, кафедра вокального искусства. Питӗ лайӑх, янӑравлӑ. Янӑрать терӗ кафедра ячӗсем. Вара каларӗ, а кам сирӗн вара пулать кафедрӑсене ертсе пыракансем? Эп каларӑм, вот кафедра пирӗн дирижирование инструментального искусства. Наталья Ивановна Иванов терӗм. Килӗшетӗп терӗ. Лайӑх, тӗплӗ хӗрача. Фортепианопа ертсе пыракан тата музыка енӗшпе ӗҫлекен ҫын Саприко пӗлсех каймасть терӗ, анчах та мана эсир ӑна унпа паллаштар терӗ. Эпир каласа патӑмӑр, мӗнле вӑл сӑпайлӑ хӗрача, мӗнле вӑл Хусан консерваторине пӗтернӗ. Питӗ лайӑх сцена ҫинче хӑйне тытать, вылять, пурне те савӑнтарать. Профессиллӗ музыкант шайӗ. А уйрӑм саспа вӗрентекен кам? Станислав Алексеевич Кондратьев. Ӑна пӗлетӗп терӗ. Вот ҫавӑн пек сӳтсе яврӑмӑр та ҫавӑн пек вара каларӗ. Тепӗр пирӗн. ученӑйсен пухӑвӗнче, канашӗнче, канашлӑвӗнче ку ыйтӑва сӳтсе яватпӑр терӗ, ҫирӗплететпӗр терӗ. Ман шутпа терӗ, мӗнпур пирӗн ученӑйсем унпа килӗшмелле терӗ. Вот ҫав пек пулчӗ. Чӑннипех те вара эпир ҫав пек варринче калатпӑр ӗнтӗ, татса панӑ ҫак пирӗн ыйтӑва уже пулчӗ пирӗн факультет, искусство факультечӗ. Эп малтан тоже, малтан шутланӑччӗ малтан, мӗнле ят памалла-ха тесе. Факультет музыки, факультет, а мӗнлерех тесе вара сӳтсе яврӑмӑр та каларӑмӑр, факультет не музыки все же, факультет искусств терӗмӗр. Анлӑ ят, унта да. веҫех. Унта веҫ кӗрет. Кӗрет, веҫех кӗрет. Да. А ман шутпа юлашкин как-то ҫамеке шухӑш та пурччӗ. Енчен те терӗм, ҫак художниксем пирӗн патне кӗрсе кайсассӑн терӗм. Вара вӑл пулмалла институт музыки мар, а институт искусств пулмалла терӗм тесе шутларӑм. Ну, анчах та панхи хута эпир чӑмӑртанса, пӗрлешсе, пӗр-пӗрне ӑнланса, ҫавӑн пек питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ сӑмахласа пурӑнатпӑр темелле. Вот халь ӗнтӗ калатпӑр ӗнтӗ августа. 20 20 ҫул. Пӗр, пӗр тапхӑр. Пӗр тапхӑр. Сахал та мар, нумай та мар. Сахал та мар. Анчах та 20 ҫул вӑл хӑйне май вӑхӑт. Ҫапла. Вот ҫавӑн пек вара факультет пирӗн пулни пирӗн республикӑшӑн вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн калатпӑр ӗнтӗ вот сӗрме купӑссемпе вылякан. Халӑх инструменчӗсем ҫинче вылякансем. Халӑх инструменчӗсем ҫинче вылякансем. Тата факультетра пысӑк хор, студентсен хорӗ. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Халӑх инструменчӗсемпе каламалли оркестр. Оркестр. Ҫак оркестр пирки уйрӑмах ман асӑнса хӑварас килет. Марис Николаевич тархасшӑн каласа кӑтартӑр-ха, еплерех оркестр? Мӗншӗн тесен пирӗн хальхи вӑхӑтра республикӑра оркестрсем юлмарӗҫ. Ҫавӑнпа та шутлатӑп ҫак оркестр ҫак шайра тытӑнса тӑни пирӗн факультетра пулни вӑл питӗ пулӑмлӑ япала пуль тесе шутлатӑп. Чӑннипех ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесессӗн Наталья Ивановна ҫав оркестра ертсе пырать. Питӗ эпӗ ун пирки питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ сӑмах каласшӑн. Ҫак оркестр тӗрлӗ конкурссен Раҫҫей шайӗнче тата Раҫҫей тулашӗнче пӗтӗм тӗнче хушшинчи конкурссен лауреачӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Ҫавӑн пирки ман вот питӗ палӑртас килчӗ. Ну, каламалла ӗнтӗ, чӑннипех те. Эпӗ пӗрмай пӑхса пыратӑп, тишкерсе тӑратӑп вӗсен ӑсталӑхне, вӗсем мӗн вылянине, мӗнлерех вылянине, репертуарӗ мӗнлерех иккенне. Вот ман питӗ панхи куна пирӗн ректора Чӑваш патшалӑх Илья Николаевич Ульянов ячӗпе ҫитменкен университет ректорне Андрей Юрьевича пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тав сӑмахӗ ӑна. Мӗнле тесен чӑннипех те вӑл питӗ пире тимлӗн пӑхса, пулӑшса малалла аталантарма шутлать. Ҫав питӗ маншӑн хаклӑ. Пирӗн патӗнче вӗренсе пӗтернӗ студентсем пирӗн патне килеҫҫӗ. Вот ҫав питӗ асамлӑ япала. Вӗренсе пӗтереҫҫӗ, хӑшӗсем пирӗн факультетрах ӗҫлеме, вӗренме юлаҫҫӗ. Ҫапла. Тата ӑҫта вӗсем ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ? Вӗсем вӗт-ха пирӗн пӗри те ӗҫсӗр юлмасть. Ҫав питӗ савӑнтарать. Вӑт ҫав енчен пирӗн ҫавӑн пек пур каламалла лайӑх ен. Факультета пӗтереҫҫӗ. Хальхи кун калама пултаратпӑр. Алла чӗре ҫине хурса калама пултаратпӑр. Пирӗн паян никам та унталла-кунталла ҫапкаланса ҫӳремест. Пурте пирӗн факультет пӗтернӗ хыҫҫӑн пурте тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ аслӑ курссенчех, тӑваттӑмӗш, пиллӗмӗш курссенчех вӗсем ӗҫлеҫҫӗ творчество коллективӗсенче. Борис Николаевич, пирӗн факультетра тата композиторсене туптаса кӑлараҫҫӗ. Пирӗн Юрий Павлович Григорьев, вӑл пирӗн факультетра вӗрентет теорипе, калатпӑр ӗнтӗ сольфеджио, ҫав уйрӑм предметсене калать. Ҫавӑн пекех ӑна вӑл композитор пулнӑ май пирӗн факультетра композиторсене хатӗрлет. Вот калатпӑр, Юрий Эриванов. Вӑл кунта хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫлерӗ Александр Георгиевич Васильев. Ҫавӑн пекех пӗрле ӗҫлерӗ Александр Георгиевич Васильевпа пӗрле ӗҫлерӗҫ. Хальхи кунта ӗҫлет ӗнтӗ Михаил Григорьевич Кондратьев. Питӗ тӗреклӗ. Докторсем, докторсем, профессорсем. Вот Юрий Павлович Григорьев, доцент. Вот халь Александр Васильев вӗрентнӗ Юра Эриванов Америкӑра пурӑнать. Штат, штатне халь астумастӑп, университет, университетра ӗҫлет. Питӗ талантлӑ та хӑйне евӗрлӗ музыкантсем ӗҫлеҫҫӗ. Калапӑр ӗнтӗ вот. Пире кирлӗ университет пулнӑ май. Ӑслӑлӑх наукин докторӗсем. Во, вот чем тӗрӗс. Калапӑр пир Михаил Григорьевич Кондратьев, Владимир Иванович Чекушкин, Татьяна Алексеевна Эрре, пирӗн коллектившӑн питӗ тӗреклӗ ҫапла. Профессорсем, докторсем. Да, ҫапла, ҫапла. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вот каларӑм эпӗ пирӗн кафедрӑна ертсе пыракансем Наталья Ивановна, Марина Станислав Алексеевич Кондратьев тата пирӗн Станислав Алексеевич Кондратьев. Семкин Дмитрий Николаевич мӗнлерех вот питӗ тӑрӑшать факультетшӗн. Дзюба Татьяна Алексеевна вот, питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ пулӑшать ҫав наука енчен. Пирӗн калатпӑр ӗнтӗ педагогика наукин кандидачӗсем. Вот манпа калаҫакан Августа кандидат. Ҫавӑнпа та вот, сирӗн ушкӑн мана питӗ килӗшет. Халӑх юррисене мӗнле шӑрантаратӑр. Чӑннипех те питӗ килӗшет, маттур. Марис Николаевич, магистратура пирки калаҫса илер-ха. Магистратура... Камсем вӗренме кӗреҫҫӗ тата вӗсем вӗренсе пӗтерсен ӑҫта ӗҫлеҫҫӗ, ӑҫта вырнаҫаҫҫӗ? Магистратура шайӗ вӑл уйрӑм япала. Чӑннипех те эпир калатпӑр ӗнтӗ, специалитет пӗтерет. Ҫавӑн пек бакалавриат вӗренсе пӗтерет. Анчах та ман шухӑшпа паянхи тапхӑрта бакалавриат вӑл пӗрремӗш утӑм тумалла. Пӗрремӗш аслӑ пӗлӳн пӗрремӗш утӑмӗ. Иккӗмӗш утӑмӗ, калатпӑр ӗнтӗ вӑл, вӑл магистратура. Чӑннипех те вӗт халь енчен илсен чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче тӳрех ыйтаҫҫӗ, эсир мӗн пӗтернӗ? Консерватори пӗрремӗшӗ. Тепри калать, эп пӗтернӗ консерватори тата магистратура. Кама малтан ӗҫ илеҫҫӗ? Кам пӗтернӗ магистратура? Борис Николаевич, пирӗн вӑхӑт та ҫитрӗ уйрӑлмашкӑн. Ҫур сехет хушши калаҫса лартӑмӑр, пач та нимӗн те сисӗнмерӗ. Ҫавӑнпа та паян чӑнах та питӗ пысӑк сӑлтав. Юбилей тесе калама юбилех, юбилей та мар, 20 ҫул вӑл пачах та сахал мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫак 20 ҫул хушшинче хӑйне май традицисем ҫуралса, тапхӑрланса, майланса ҫитрӗҫ ҫак факультетра. Ҫавӑнпа та сире факультет пуҫлӑхне, деканне ӗнтӗ уйрӑмах сывлӑх сунас килет тата сирӗн коллектива. ҫакнашкал чӑмӑртанса пӗрле ӗҫлесе малалла та малалла каймалла пултӑрччӗ. Чӑннипех те ҫавӑн пек эпир пулнӑ, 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 пур, пур, пулатпӑр, пулатпӑр. Пулатпӑр. Апла чӑнах та пулатпӑр. Тавтапуҫ.